Tatou tapua'i I le tua. Ioane se fulu marwharo na whaiupu mua mua. Se ia whangata mai na lua. Aua le atu vale o tau loto. Ia o tau whatua tua I le tua. Whatua tua mai fo I a te au. E tele mea ina no fuai o tau le maotolo Tama. Ana le ai. Pa ua o whai atu ia te o tau. O te alu e sau ni mai o se mea no fuai o tau. A whai au te toi fwoi mai. Tatou te Faatasi maa. O leo tatou on te talo amata. Tatou wifo matalo. Ua whai e la ua fio Lenei mo I matou. Ua e te tala pui au manu lo matou tamapa ia. Ua e whauru whale no nuu. Ma ua e tala au mai ma ua e Faatasi ia te matou. Lenei ua pa iai o Lenei sauninga. Ma ua e whapaolo ia te I matou I le vevela lo matou ali ie. Ina ia matou talia le manu mai o lau manava. E ola I matou. Lenei sauninga I amatalia I lavu fio. To e whai wina I a te oe lo matou Tama e whaapavau. E whaapavau lava oe. Amene. Tatou pe pese I le viinga o le tua I le pese ua saunia. Fai
Faitauina o le tau tinonga, Faatuatua fa apostolo. Wa o Faatuatua i le tua Tama, o le ona malosi umalava, o le na whaia le Lalolagi. Wa o Faatuatua fo ia Yesu Keriso o na alo to tasi o Tatou li. O le na whanau e le nganga pa ia, na whanau mai ia Maria le taupou. O le na pupua ngā tia i le pule pontio Pilato, sa whasatoroina, sa maliu, sa tanumia. Na o ifo i se oli, o le aso tolu na toi tūma iai na ye woti. Na fioa e le langi, o lo wanofo o ia i le tūtau matau o le atua Tama. O le eona le malosi umalava. O le ato e fio mai o ia e whausino i e ola atoa mai e woti. Wa o Faatuatua i le nganga pa ia, wa o Faatuatua i le kalesia pa ia e au fiainu uma, e au tanga pa ia, ma le whama ngaloina o ngasala, ma le toe o la mai o tino o tangata, i le maniola e whawau. Amen. I le ngana whaperetania, we believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in government faithful people of all ages, tongues and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm with no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Ore au tātou ona te talo. Whawhitai le tua mamanai e lo mātou Tama pa ia. Whawhitai le ola ma le malosi. Na mawai na mai e lau whio i ate i mātou. Whawhitai lo mātou Tama i fuo whae le leanga wai te tōina le lau ele ele. Lenei wa ai maolai i mātou. Whawhitai le poto le atamai ma le malamalama wa e fuai. Wale ngate o mātou tino mai mai. Au whale mo te malawa e whanonofo ma e whaafio ai i ate i mātou. Whawhitai lo mātou Tama pa ia. Le mawhai o na malo lolo wanga le inga lue pe lava i ate i mātou. I lea taimi ma lea taimi. E vi ia oe i lo wanga alofa muti muti vale. I lau sila sila tato au lo mātou Tama i ate i mātou lau whanau. Mātou te whawhitai atuai i ate oe ono o Yesu Keriso. O lo walo li pele to tasi wa e foa i mai e whai matongi ola mo i mātou le whanau. Le alo mātou Tama pa ia.
Whawhitai le tele na wawa ngā ruenga whao popo ia te i mātou. O fua i o le lofa mareanga le leilo mātou te mapa ia. Mātou te tatalo ma Manuia atua i a te oe. Whawhitai i lo wanga lofa ma lo wanga le lei mo Samoa malana whainga malo. I so se atu nu o Lenei Lalolagi le tualo mātou tama. O lo o asi pe iai o la ufio. O wā o oe o le atua o le file mu. O le atua lava oe o le lofa. Fua ia te ila tau. Le malama lama. Le anga malu ma le wha apa le pale. O wā le wala awina o ila tau le ta ina o lo malo. Atua i lea i le ngawha i so se matafa i oi lo mātou tamapa ia. Whawhitai e nganga pa iai i lo mafuta mai. O oi o le tama o le wha whananga i a te i mātou. Ua le ngata i le maleu ma le o tilau wha whananga. Au taimi o pua ngā ma whaingatā le li ie. E wha lave i a te i mātou. O leita, e te wha whana mai. O le fia e te wha whana mai. O nei mea nganga pa iai. E whawhitai atuai i lo wanga lofa ma lo wanga lelei. O walo e whakapeteni lo mātou nei whalaunga. Ua avea o lo malosi. Ua avea o le whenga ngausi i lawu fio. Mala mātou te Tapua'iga atuai i lawu fio le Tama. Whawhitai lo whasinoala. I le file mu. Ma le whamaoni. Ma le moni o lo walofa le li ie. Whawhitai lo papatisonga i a te i mātou. Whawhitai i lau talo lo mātou te mai Faatasi mai mātou i taimi umalawa. Whawhitai i lau te inga lofa i a te i mātou. Evi ia lava oe whawawau lava. Yesu ke riso lo mātou wali i lo mātou whaolai. E le ngala oe i lo wanga lofa ma lo wanga le lei. Ua e tu ua le langi. Ua e tala au mai ma e fio mai. Ma e maliu lunga o le sa tauro mata ngā mo i mātou. Lau ai ngā ngasala. Whawhitai lo mātou wali i whaola. E tu mau pe lava o lo walofa i so o se tasi. E tu tusa lava lau o fio i a te i mātou. A o mai i a te i mātou e tu sai i le file mu. Ma le anga le leo lau o fio. A o mai i a te i mātou i a vese ai o le tinga. Whamalo si mai i a te i mātou. Taita i a te i mātou le alo le amio tonu. A o mai a te i mātou i le oli. Whangangana ina i mātou i lau ngangana. O upu foi i wasasi i lau whalongo. O a foi o tala. Lele ielo mātou tama. Mātou te loa o i lauso e lofa mane anga li lei. E te whata wheo nei mea umalawa. E le lo loto le sami lo mātou wali i e whaolai. Lenei tu la. Whawhitai lau tāpena inga o le sauninginga. E a matamai i a te oelo mātou tamai whai wina i a te o Yesu Keriso. I le vi inga e te tauai. Whawhitai lo mātou wali i whaola. I lau pule whasoa ma lau pule a umo i mātou. O nese o lau e kāle sia i le nei tu la. A pātu o lo a o wha malolo. Pa i atu i ate i rato le Manuia o la fio.
Ia nei fo i le manuia mai ate oelo mātou wali I whaola. Talo mo le malo tele o Amerika malana whainga malo lo e si le fia. Ia e o fiofi I le lalolagi I le moni ma le whamaoni o lo suafa. Mātou te tatalo ma wala au atu ai. I le suafa o le atua Tama o le alo ma le nganga pa ia. Nei sa ia o atu I le whaavavau lava. Amene. O la tātou ona pepese atu le tua I lona vi inga ua saunia.
Fai-Tauina wa fionga pa ia le tua. Mailinga ngana wha peritania. Ula Fai-Tauina le wharitua i a soli ulale. Olinga ngana wha a Samoa. Fai-Tauina le whaifeau i a Samuelu ala popo tua vau matawheo. Fai-Tauina o a fionga pa ia le tua. The scripture reading for today is from the English New Revised Standard Version, will come to us from the Gospel of Matthew, chapter 8, verses 23 to 26, and Matthew chapter 9, verse 1. Let us hear the reading of his word. And when he got into the boat, his disciples followed him. A windstorm arose on the sea, so great that the boat was being swamped by the waves. But he was asleep, and they went and woke him up, saying, Lord, save us, we are perishing. And he said to them, Why are you afraid, you of little faith? Then he got up and rebuked the winds and the sea, and there was a dead calm. And after getting into a boat, he crossed the sea and came to his hometown. May God bless the reading of his word. Amen. Evangelia matai o lona mata o pevalu. Fai pulua sa furu maritolo sa ia whaanga tamai i le lua sa furu maleono. Wa maliwa e ia i le waa. O na murimuri a tuai lea i a te ia o na soo. Whauta foi. Wa tō mai i le wha tele lava i le vai. O na Sofia mai ei lea o le waa e pe au. Au a tō wha o ia. O na mai ei lea o na soo. Ua whawhangu i a te ia. Ua whape mai. Neli ie. Ia e whaola mai i a te i mātou. O le a whano i mātou. O na Fetalai atu le o ia i a te i lātou. Se ale mea ua o tau mātatau ai. O tau e whātua tuai te iti. O na tūla i le o ia. Ua vavao i le matangi ma le vai. O na tele ai lea. O le malu. Matai oro na matau po iwa ar whai pu mua e whapea. O na mariwa e lea o ia i le waa. Ua mariwatu i le tasi i tū. O na o lea. Lava i lona ai. Whamaria mai o lea tua i le Fai-Tauina o lana fionga pa ia. O re tātou launga. O te whamatala ina o se tala e te tusa lea mo le aso Tama i Lenei vai tau. Whamai o Lenei tala o le a tātou na whaalongolongo i ai a tonu lea e a vea ma fua ia ngia i te tonu o le ola soi fua o le Tama i te tonu ainga. O le whaife au na Faatasi atu o le taitaina o le sauninga. O le nei sauninga e whapitole i fita tau umalava o le taua o mafuta mai. Sa ia wa aia se tasio Tama ua tele o na Tausaga. Sa tau mga lue i le whafita i le tolu se funu maleono o Tausaga. Wa ia tu watu o na 5 i lona tau au. Alo tu pea o le nei Tama. Ma o ia musu atu i le whaifeau e whapea. Malie, pau lava o lea o la upu. Wana o loo whaafitai. Wana o loo whaafitai. Matai o lon matau pe valu ar vai upe luas fumaleona wa whirifilia. E a vea lea e whai ai mamatua o re tātou launga le nei tula.
E au ngā fo ile I aso Tama, wai e whawhi ngai pēr I tātou pua ngā mo whaingtā. E tusa ma le wala a wina o oe, I le Tama I te tono lau ainga. I le malea, I lau whi ngai ngā malea tua. O na Fetalai watu ai lea o Yesu I a te I latou. Se ale mea o tō matata wai. O tō e whātua tua I te iti. O na tūlai le o ia ua wawao I le matangi ma le vai. O na talea I lea o le malu. O le ale winga o le Fetalai ngā Yesu. O na Fetalai atu lea o Yesu I a te I latou. Ua toe whawhangu mai e Yesu le nā tura whaare tangata mai te tonu I a te I latou. Le nā tura lea o lo nofo mai tātou Tama o Samoa. Aile ngata I lea o Tama o nu ese ua whai awa mai te tonu I o tātou ainga. Wa ia toe tau ma whai e toe wha alala. Ma toe wha tepa tau lai I le a matanga. I le suafa o Yesu. I ngā nuenga sa ia o na whai. I ngā nuenga o lo whapena o na ngā lulue Faatasi ai I le au ato maripo. Tausia ina o le ainga. I le vava ai o le ainga. Ai le ngata I lea. E whai maulu o le ainga. Watoi au mai fo I Yesu o le ata o le file mu I le taimi e vevesi ai o puapua ngā mwhaingta. Ai sea, e tu tupu ma lava o mea whaingta whaapenei. Ai mana o Yesu I a te oe I a lava o lou toa file mu. O a matangi ma fisanga te tupu mai I le olanga. Tama, whaamalo le whai o le whaiva. E whita ia I pe lava oe. Mai sa sae, se sifo, o mātū, masaute. Ai Fetalai Yesu whi mai a tātou tūtu ma mau pe lava I a te ia. O I nāi whanau mai ai le tau tinonga o le file mu I a te oe. E moni o le matangi, e angi mai I tātou te leiloa ta māpo whele tū. Alo Fetalai pe lava Yesu I a te oe mau I le tai au nei. Tū mau pe lava I le file mu. Tamae o Samoa, aua tō te mātata. O leo langa ma le whilinga ma le matai ngā tila, tātou te su e I le tua le Tama. O lota ua manatu fo te ifo. E ifo ai o lota ua wha tua I le lau ele. O le afu e pa uatu ua le mawhai o na toe tupu mai. O na ua tūlei ese le matau po le fefe mai a te I tā ua. O lota wha tua ma lota whiwhi le mo. Le manatu au tua le ne yaso. O se malanga e whaafoe e whaavai I le tua. Se matango fia foi o le Tama. E soifua e whaavai I le tua. O lona soifua. Se ale mea o tō mātata wai, o upu lava nei a Yesu e whai ma wha malosi au mo I tātou. O le toe whawhangu mai I a te I tātou. Pēno tātou o na māsani ai ea I le mātata u pele ai. Usoi, o le nā tura le nā o le Lalolagi o lo tātou ona iai. Ua pēsi atu ai ma I tā ua, ma ngalo ai le ngā ruenga o le wha atuatua. Wa ofi I tātou le mata. Wa le mawhai e lo tātou a inga o na vāva ai mai, pe a le file mu, I taimi o so wam whaingta. Whe mai o le mori mau e whapea. Whai e le tua le tofi peto I sili o na tāua I le olanga o le Tama, o Lana a wā.
Wa vea lea ma fautua i le Tama o le ainga. I mea e tutupu mai. E fautua ina e le tina o le Tama. Ina ia maua e la ua le tasi o le futia ma le umele. Ina ia vaai atu o le ainga ma le tina. Ta i mānaia le soisoi o le Tama o le ainga. E ngā lue fo'i e ngā lue ma le fiafia. Ai whape whea la le tū o lo ta ua wha atua tua. Tama e. E ta whea o lo ta ua wha atua tua i le taimi. Ai mawhai o na toi au mai e le tua i a te oe ona o le mea alofa na tu ina mai i a te oe maa. O lea fo'i o le vasa e sau o le olanga nei. Pe le tala whenga i e fo'i moro ta ua ola i le nei olanga. Tatou ta lia Faatasi ma le anganga whaafitai. Lenei pe le anga. Whai mai o le Tama sa whaavai mai i le palapala, Manuia mai i le amatanga. Toi ti ngā ina lava i le o ngā te tonu o le olanga. Awa i ta ua o na fo'i mai ai i ngā luenga ua whaia i le tua. I lona fia. Ma le mana vaola i a te oe māu i le tai au nei. O wā o le whengainga matiu te tau ave i te tonu o lau ainga. Se ainga fo'i e fia i le Tama. E lua lava i le tai sau i le vasa. Le ainga e tapua i tamaro e whaafoe o le e tu la i mai i le foe o le ainga. E le na o le matai e whaape na fo i le tau lea lea. E tutusa lava i tātou uma i le sila whanga ma le tanga i mai alo tātou wali i whaola. O le upu muri a Yesu i a te i tātou o le whiaru whani. O le ata manino o le nei whai upu, iana ia to e ina i tātou, i le mafutanga ma Yesu Kiriso. Mo whai loa e Yesu i te oe i le tai au nei. Le matangi o le manawa ola mai i le tua le Tama. E wha malu wai i te tonu i te oe ma. I ave ese mai ai o pua ngā mawhainga tā. Ai o le aso e te vivi atu ai i le tua, ua ave ai oe matama i te tonu o lo ainga. Se mea alofa i nā fia. Se mea alofa fo i nā tele o rona tofi. Se mea alofa fo i nā tinga. Ai so ia. Ono o le atua lava i le alofa ma le angare lei, lea lana tali i a te oe i le alofa. O pua ngā mawhainga tā i te whawhitai ai. O na tu lai lea o le atua i lo vā ma le matangi ma le vai. Na te vavau umatu lava i ate i latou i nei whawhitauli. Ina ia malu ai o lau wholanga. E a aso nei lo tātou na nofa. Na ona whautuanga i tama umalava o Samoa. Fe mai Yesu i a tātou na nofo tasi le fe alofani. I le vāo le tasi matai ma le tasi matai pei o le aingo Israelu. Na le mana o ai i le tua e wha o lima o le tasi o matai i le tasi matai. Ona o matai whau i le suafa o le tua. A o tātou na nofo Faatasi ma tausi le whengainga. E mai lava i le langi. I lau tofi o le Manuia. For those of you that understand the Psalm 1 language, I will title this message is Faith and Fear. But let me open up with a small illustrations that I think it will be related to all of us what we're going through today. A pastor stood at a stadium all the veterans attended. The pastor put his hand on the man's shoulders and said, "Thank you for your services. Thank you for fighting for me."
The man replied, he said, 25 years ago, I stepped into the line of fire. The least I can say, thank you. What does he mean about the least I can say is to thank you? It's not to the pastor. It's to God himself. As a father who step out of the boat and sail wherever he go, without a compass that can sail between the waves and to find a destination for the family, soon will come to a lot of trouble in his life. We need to take our time to prepare our trips as we approach whichever destination we go to. But every destination, Father, it's not that easy. Those ups, those downs. But if you gathered up all the tools and all the things that you need to prepare, and you forgot one thing, to ask the Master to be with you at the time, soon you will find your sailing in a lot of danger. There are so many challenges that we all go through in life, but we need to understand all these things is here for purpose. As a happy father, and it is now will face his testing of faith and fear. How? Sudden storms can appear over the surroundings. Never knew there was without no warning. Storms can come, circling around the mountains. It's hard for our faith to move mountains, fathers. It's hard for our faith to pray in that very, very moment, especially warning of fear is creeping in to us. Stirring the water up into the currents that for us is so violent that we come to the point of breaking our own faith. But Jesus is with you in the middle of the storm. Our gratitude to all the fathers who are here today and for those who passed. Keep on moving forward and lead as fishermen as God called you to be. You may not know, fishermen are also known in the Bible in the studies of Father, or the Tama or Aiga. Continue on to lead your family. To all of us with cheers, praising the Father for your journey. As an experienced sailor or a father, they knew what is dangerous. They understand the motive, what is behind it. But if they assume to continue on to go forward, then they will experience dangers in life as father who tried to live for his family. And that's faith. Fear not, the Lord said, I am with you always. We often encounter storms in our lives when we feel God is not present at the time. Maybe it can't work. Maybe it can't. But the sound of fear is terrifying, but the sound of faith is love. Because it takes time for us to live and experience happiness. Today is the day of dedication and celebration of Father's Day, not only for Samoans, but for all around the globe. Become a father soon will be, and some of our fathers are already. God is in control of your life. He is the captain of your life. Do not neglect what is coming your way. Even the testing of your faith is coming to you. Receive with a smiling face. Pray unto the Lord, for he is merciful. We will never discount his power, even in trials and troubles. The conclusions for our message today is this. However, there are numerous unreasonable fears to contend with in our lives. So many that sometimes we can feel lost and drowning in them. But Jesus is walking on the water to reach down to you and pull you out from the depth of the sea before you even drown.
have faith, and may God bless you, and have a wonderful, wonderful Father's Day. In the name of Jesus, amen. O le ao tātou o na toi pepese atu i le tuailona vi inga, i le pese o saunia. Ia, manatu sa mo le ua mai a le Tapua'iga sa Tatou ngā runu e Faatasi ai. Ia o se sao fo i o Lenei. Ia la leo, ia ne kalesia malana me whaingaruenga o le litio whaasalalau. Ia e whaia ia umasui o le sungele li i whaife au. Ia teina ne fo i le presidente o Lenei tautua mani au nanga o le o mawhai o no mātou Fai-Tapua'iga Faatasi. Ia manatu lava o Tapua i mailungo le ala. Nga tailea Samoa le atunu pele ia lautu whaafunga fo iso se tafo le nei kelope ia whapena lava winga o le nei tautua ma le nei unanga ele ngata o aso whaiso o le vai aso ia i ona vaenga wha le sale mausau ia pe wha le Lalolagi a iei lava le talatununga le nei tautua ma le nei unanga ia ia temi o le atua mo i Tatou
Ni ua mai al Tapua'iga sa whengai ia ma le sungai whengainga ia Samuelu lo popo tua vau matawheo ia o le sungai le whaiwhi au o le Kalesia Nasareta ia o lo whaongaina lona soifua I tu tonu le unanga whaele tio tuen whai atu ia o le tio lava o le mea whainga luenga ane Kalesia ane si ufonga o le tai au fau ia pe ona ua to ngau ia o leo te tuo Tatou computers ia e whaonga tuai e mo teminei ia e mo moli atuai ia le nganga whaafitai ia e ta e leo matu loto sa moa malo Tatou fu isa malo le lava papale ia sa Tatou tau pati mai lava leo tutilo atu fasu mal valu minute le umi o Tatou Tapua'iga o lenei aso lona winga i le atua seitula ia ona o Tatou Tapua'iai I le atua manatua ia e titi asi tamai taimi Tatou mo le atua ia le tele lavo taimi Tatou te sa o loto I lava tangata ia na me fai vi inga e fo I le atua whaftai tere Samoa I lau whaafonganga ia tali tonu wa lumale mana le upu le atua I so se fata o Lenei Lalolagi I mea o lo taape manopia ia o Tatou tangata Samoa Manuia le atua e mai se lava Lenei atunuu ia maona territory uma ia o le so o lo whaidonga ina ia o sa whaapitoa mo Tama uma ia ui lava Lana o Amerika maona territory whaasino ia Lenei aso ia te tonu I saufu I aso New Zealand, Australia, o Samoa ma so se mea o Lenei ke lope o nopia ia o Tatou tangata Manuia atu le aso sa Tama Tatou whai aso sa Tama Faatasi I le aso sa ua to whai na Lenei atu o Amerika mo te minei ia e whai au msui o sungai le whai whiau ia se pulona o leo lo whai ma presidente o Lenei tautua ma le au nanga ia tai nane fo I Tatou tofi I launga ma le tofi o le tai o le so e sungai le whai au Samuelu mo le atu langa whaftai le ngata fu I lea tina sa whengai ma le tusi pa ia le whai tauina ia soli ia mo le atu langa whaftai tele lava ia whaongaina pe le atua o Tatou tangata whatauwaa o Tatou tangata le a totoa ma le angasala ia whaongaina lo Tatou ola o totoe mo ana whe au mana ngalua manu teleina ia Lenei whiafi O lea o Tatou ona whai u le talo ne tuai ia Manuia lava le aso Tama ia te oe lo mātou Tama pa ia le Manuia lava le nae te sasaa ma le lingina mai I Tama uma lava o Lenei Lalolagi o fiofi ia te I lato fa fio lavo fio I lo lato lo tolo mātou Tama pa ia ena ia poto ia te oe ia so uma lava I le au noa whaftai mo Lenei sauninga vi ia oe whaavavau lava I le suafo Yesu Kiriso ia Manuia e whaavavau lava Amene Tama
Amen.